Hello everyone, welcome to my channel. I'm Trixie B. Botayre, a BAT student from NWSSU San Jorge Campus. Today we were going to talk about the different religion, culture, and beliefs. And let's welcome our guest is Miss Rose Ann Aniano. Number one, paano mo unang nakilala ang relihiyon na kinabibilangan mo? Nakilala ko iton hiya nga relihiyon han grade 10 ak, wherein pinaagi han akon usa nga classmate nga gin-invite ako niya to attend han cell group, ngan diri la ako niya gin-invite, kundi an iba ko liwat nga classmate nga taga didi la liwat ha aton lugar. So, as time nga nagpapadayon an cell group hiton didto nga balay, hi ako na la an nagpadayon nga umattend hiton nga cell group. Ngan dida ko liwat nakilala, diri la an relihiyon, kundi an matuod nga relasyon han Ginoo. Iton dinhi nga pag-invite ha imo, ha una, baga nagruruha-duha ka or baga ito nga nag-hesitant ka pa umattend? Yes, diri ka maiwasan. Magiging hesitant ka kay tungod nga, syempre, diri ka nagdako nga Catholic. Nga naku-curious ka nga, ano an kaibahan han didi ngan han didto? Pero ako naman is open heart ak. Kay tungod nga tungkol man gud la hiya or para man gud la hiya ha Ginoo. So, an panduha naman, paano nakakaapekto ang relihiyon mo sa inyong mga desisyon sa buhay? Okay. In a good side, nakakaapekto an relihiyon. Diri la relihiyon, kundi an pinaka-main gud is an relationship ko ha Ginoo. Kay tungod nga, han time nga nakilala ko an tinuod nga Dios ha akon kinabuhi, nga pinaagi han pagbasa han Biblia, nga kun diin ha Biblia, mababasahan mo an iya mga promises, an iya mga tuod nga, mga tinuod gud nga tikang ha iya mga puplongan, kay tungod nga tikang hiya ha Biblia. Wherein, pag once nga may-ada ka ginaagihan, nakaapekto hiya pinaagi han pag-encourage ha imo, kay tungod nga may nabasa ka nga mga promises ni Lord. So, parang nakaapekto hiya in a good way ha akon, wherein naka-lift up hiya, nga nakaka-increase hiya han faith ko ha iya. Pantulo naman, te, ano ang pangunahing aral ng iyong relihiyon? Ang pangunahing aral ay makilala ang tunay na Diyos. Na kun diin may-ada nakasaad ha John 3:16 nga, anay. Pantulo, te, ano ang pangunahing aral ng inyong relihiyon? Okay, ang pangunahing aral ng aming relihiyon, ito ay ang mapaibati or maipasamwak pa ha iba nga mga tawo or ha kadam-an talaga nga mga tawo nga may-ada usa nga Dios nga nagtalaw sa aton mga kinabuhi, may-ada nagparaysang ha krus para kita magkamay-ada hin katalwasan. Nga nakasaad ngani ha John 3:16 nga, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, whoever believes in Him should not perish but have everlasting life." Kay tungod nga siya dapat iton an maitatak ha aton mga kinabuhi, kay tungod nga nagiging matigas an kasingkasing han tawo. Nga ha simple la naton nga pagyakan nga ginhigugma ka han aton buhi nga Dios, masiring nga ginhigugma ba ak talaga? Labi na kun an imo ginsisidngan is aada ha presente nga kakurian, di ba? So, an pangunahing aral dapat is maipabatid nga may-ada naghihigugma ha aton nga Ginoo. Paano mo ito niya na kun an, kunyari, naisambak mo na ito ha, ano, ha kadam-an, tapos an iba baga, kumbaga, nasulod didi na, gawas la didi, wala na. Ano man la ito na, ano yung reaction nila? Yes, ha amon kasi nga part, importante nga importante nga maiyakan namon, diri la nga maiyakan, kundi maipakita liwat namon an gugma han Ginoo. Nga ha time nga amon hiya mayakan, diri kami nagfo-force. Pero aadi ha amon an paluyo nga pag-ampo. Nga kunta ha amon pagyakan, ma-absorb niya or makuan niya ha iya kasingkasing, ma-feel niya an presensya han Ginoo, ma-feel talaga niya an gugma han Ginoo. May-ada bersikulo ha Old Testament han libro, ha Jeremiah ada adto nga nasiring nga, himoa an imo part nga mayaknan, diri la nga mayaknan kay kalain-an kuot nga mayaknan, kundi ha time nga imo mayakan ha iba nga tawo an gospel o an kamatuoran, ngan diri hira tumuod, ngan diri hira magbag-o, diri mo na iton baratonon. Okay? Pero kon hi ikaw, nakita ka hit sayop nga ginhimo nga diri mo yapnan, may baraton ka. Mga consequences niya. So, ha panlima naman, te, anong mga proyekto ng inyong relihiyon sa pagtulong sa kapwa? Okay, so, tikang han akon pagsulod, an akon na-involve-an ko na nga mga proyekto sulod han amon church is an outreaches program. Nga kun diin nagkami-ada kami hin feeding, diri la panhatag or pagpakaon hin food, ngan may-ada man liwat panhatag hin bado, sugad hito. So, paano man liwat naiiba an iyo relihiyon, te, ha Katoliko or ha Iglesia ni Cristo, sugad hito? Unang-una, naiiba an amon relihiyon ha image. Kay tungod an Catholic is may-ada hira image or mga rebulto nga ginsasamba. An born again naman is waray. So, ha pan-unom naman, te, ano ang pinakamalaking hamon na kinakaharap ng inyong relihiyon ngayon? Yana, honestly man gud kay kita nga mga tawo is diri kita perfect. Pero padayon kita nga nagpapabag-o. Kay tungod nga diri ibig sabihin nga nagsisimba kita, perfect kita. An rason kung kay ano nga nagsisimba kita, kay tungod nga padayon kita nga nagpapalimpyo, padayon kita nga nagpapabag-o ha tawo nga, or ha Dios nga nagbabag-o ha aton mga kinabuhi. Kay tungod nga diri naton control tanan, even an sitwasyon, kung pwede la nga umuyon la ha aton karuyag, magiging smooth an lalo an aton kinabuhi. Pero naabot an punto nga gincha-challenge kita, nakahimo kita hin sayop, pero siring pa ngani han Bible, may mga sayop nga diri nako-consider na sala. Pero diri ito naton maiwasan nga kita talaga may mga times nga makakasala kita. Nga dapat nga dumaop kita talaga ha aton buhi nga Dios. So, te, adi naman liwat, te, kay, di ba, han una, Katolik ka, tas yana nga nagbag-o ka na. Ano an imo, kumbaga, masisiring hiton dida? Before and Actually, diri ha pag-left out han akon kalugaringon. Ba, as nga nagsisimba na ako, and didto ko na-realize kung kay ano nga ningadi na kini nga way of living ngan serving ha aton buhi nga Dios. Kay diri ibig sabihin nga nakadto nga Katolik, diri ako nagsi-serve, diri ako nagsisimba. Kay honestly, han Katolik pa ako, alas 4 pa la iton, di ba, nagbabagting na. Di ako naman, nabuhat ako iton dayon, bisan waray iton hinsaw, may, like, magkarigo, alas 4 pa man gud la. Diri na kita naghinsaw, nakarigo, naglima na kita ngan diretso na iton ha simbahan. Ngan maliban nga nag-aabri, ako lagi, ako na iuuna. So, bagat mapapa-question, napa-question ako, honestly. An nagpapadayon na ako nga diha, born again. Nga, Lord, ano nimo purpose kay ano nga nagadi na ako didi? Nga, ba man ang nagdahil ako, nagsisimba man, pag alas 4, di ba? Kulop, may-ada iton rosaryo, antok la iton, nakuha dayon, guti nga libro, tapos rosary. Pero han padayon ako nagsisimba, na-realize ko nga, hadto pag nagsisimba ako, pag nauli ako, ada lagi pa akong baba. Yes, true iton. Honestly nga, mga bad words lagi an nagawas ha akon baba, danay nakakaato ha akon anak, oo. Parang may purpose kung kay ano nga ada kini yana nga akon way of serving ha akon buhi. So, ito naman, te, liwat han way han iyo pag-serve ha, han way niyo as a born again, pag-serve ha aton Ginoo. May nababatian man ka, di ba, siguro nga iba nga tawo about ano man ito niya nan iyo, kumbaga, imo na-feel hiton han ira panamay, kumbaga? Actually, masakit iton hiya, pero common hiya nga nangyari. Before pa ako may nga hiton as a born again, ngan as nga nagtitikang ako la dida pagsulod, nababatian ko naman iton through cell group, through Sunday service, nga may mga times kita nga mga Kristohanon makakaagi hin mga pag-abi-abi or pakabati hin mga diri mag-upay ha iba nga tawo, nga siring nga, "Hala, mga lurong-lurong hira, nagbinasa hira Bible, hala." Sugad hiton. Oo, kay may kuan ak liwat, classmate adto hi John D nga Botero, di ba? Kuan man iton hiya born again. Han ginsigngan hira han iba nga tawo nga pakadto kam ngadto kuno ha may bukid, didto kam kuno pag ano ba, pagdayaw hito, puro kanta kam ngadto. Tas kumadto iton hira kay para kuno diri hira kuno makaistorbo, kumadto iton hira. Asya malangaw kuno gihapon an ginyayakan han iba nga tawo, may mga kalim kuno. Iton, asya iton dara kay baga malain kuno iton ha ira nga part kay syempre, nagsi-serve man la kuno hira nga kuan, pero pangita han iba nga tawo kanan kuan. Yes, malain iton as a part kun amon hiya igti-take as a human, igti-take. Siyempre, masakit talaga iton as a human, oo, makuan ka gud. Pero as nga nababag-o ka han aton buhi nga Dios, nga nasiring la ha pulong han Ginoo nga kun may-ada ka bunga han Espiritu, aada an gugma, damo iton, aada an gugma, pagpailog, self-control, patient, basta aada iton niya nga tanan. Kun iton nga mga bunga han Espiritu, aada iton ha imo kasingkasing. No matter what, kun ano an ira mga igyakan nga mamagsakit, yes, mabati ngan gawas. Kay kun negative man hiya, kun positive hiya, then stay. Pero kun negative, kay diri man iton hiya makakabunga hin maupay kun mag-stay dida ha imo mind ngan ha imo heart. That's why nga kun makabati man, diri negative an aton ig-response, diri negative an amon ig-response, kundi still the love of God la gihap. Okay. May time la ito nga baga, gindedigma na la niya. Oh, yes. Sige, asya la ito, te. Salamat hin duro han imo kuan. Yana na daw. Pasensya na tayo. Thank you. Sige, te, salamat. Han akon masisiring kan Ate Rose Ann as a born again Christian, hini nga interview nga nahimo namon yana. An ira relihiyon daw is naka-focus ha personal nga mga karanasan, tas han pagsilang, umuling pagsilang, tapos an way han ira pananampalataya kay Jesus bilang daan or tanging daan kun diin asya gud la an makakaligtas ha ira. While an Roman Catholic naman is ginsasabayan nira han action or gawa, sakramento, han awtoridad na pinaagi ha awtoridad han simbahan bilang parte ng kaligtasan. Pero pareho hira nga natuod kan Jesus bilang tagapagligtas nira at may mataas na pagpapahalaga at pagbabago ng puso ha personal nga relasyon ha aton Ginoo.